Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yog hais tias muaj ib tug tib neeg los nug peb tias peb puas xav muaj nyiaj thiab peb puas xav tau lub neej muaj nyiaj muaj txiag lub nuj yom, kuv xav tias yeej yuav tsum tsis muaj neeg teb hais tias kuv xav tau lub neej pluag, kuv xav nyob lub neej txom nyem zoo li no. Kuv xav hais tias peb tib neeg feem coob yuav teb hais tias kuv xav tau nyiaj thiab kuv xav tau lub neej muaj nyiaj. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug tib neeg uas xav li no thiab txog lub sij hawm lawm uas koj yuav nqis tes ua qee yam. Yog lawm hnub no koj yeej yog neeg ua liaj ua teb, yog lawm hnub no koj yeej yog neeg ua dag ua zog. Hnub no yog hais tias koj cov hauj lwm koj ua no es nws puas koob rau koj lub neej, thiab txoj hauj lwm koj ua no koj puas tau pom ib tug tib neeg uas nplua nuj los ntawm koj txoj hauj lwm yom? Yog hais tias koj txoj hauj lwm no yeej muaj neeg coob coob leej ua dhau los lawm, tib neeg yeej nplua nuj, los yog txheej laus thaum ub lawv yeej ua los, lawv niaj hnub no lawv yeej muaj nyiaj tag lawm, ces koj ua los tau. Tam sim no kuv tsis pom ib yam dab tsi uas ua tau nyiaj li lawm. Tam sim no kuv tsuas pom lawv tej tij laug los yog tej muam, lawv ua lag luam online, niaj hnub nim no lawv twb tau vaj tau tsev tag lawm. Txog lub sij hawm uas qhib koj lub siab mus kawm lub laj lim tswv yim los khwv nyiaj saum online lawm yom. Yog li ntawd hnub no vam thiab cia siab tias koj saib kuv daim video ntawm no tag, koj yuav kam qhib koj lub siab mus kawm lub laj lim tswv yim los khwv nyiaj yom. Tus neeg muaj nyiaj xyoo tshiab yom, tom ntej no tej zaum yuav yog koj ib tug.